Mari dage sipesikap ukurta, bengket kita ku bas kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebantin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari dage sidengkehken momonta, berita runggun, ipebetehken man banta kerina kerna perubahen jadwal kebaktinta. Tanggal 5 Juli seharusna kebaktin kerja rani, tapi itukarken ku tanggal 2 Agustus 2020, erkiteken kita lenga ngelakoken kerja rani. E maka, wari si sendah Minggu 5 Juli 2020, kita make liturgi Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Dalam rangka menyikapi kondisi ekonomi i tengah-tengah perpulungenta paksa enda, e maka enggo ibuka pasar ntah pe P3 online i tengah-tengah gerejanta. Mari ras kita makeken tilain enda guna kebutuhenta sehari-hari. Dalam rangka peberkat anak-anakta si ikut ujian tulis berbasis komputer ntah pe UTBK untuk masuk ke perguruan tinggi negeri, e maka ilakoken doa bersama si nilakoken i bas wari Minggu tanggal 5 Juli 2020, ibenaken jam 17 WIB via aplikasi Zoom Meeting. Seterusna, sidang majelis runggun ntah SMR i bas gerejanta ilakoken i bas wari Rabu tanggal 8 Juli 2020, ibenaken jam 20 WIB via aplikasi Zoom Meeting. E maka, iarapken pendeta, pertua ras diaken gelah bergabung i bas sidang majelis runggun enda. Bage pe, panitia kerja rani iundang gelah bergabung i bas rapat enda. Berita diakonia, gajut-gajut kekelengen. Sue ras situasi si terjadi i tengah-tengah masyarakatta, termasuk pe kita kerina jemaat GBKP Runggun Cibubur, e maka enggo icakapken ras iputusken i bas sidang majelis runggun guna mbuka rekening si gelarna Gajut-gajut Kekelengen, si ipake guna nampati senina ntah pe turangta si terdampak COVID-19. Bage pe ku lebe wari enda ipake guna kebutuhen diakonia i tengah-tengah gerejanta. E maka, apai kita senina ras turang si lit buatenta, banci siendesken pemerenta guna gajut-gajut kekelengen enda. Penampatta banci ipeseh ku rekening Bank BCA bendaharanta si banci ibaca i bas momo i bas WA grupta. Seh ngasa gundari, jumlah gajut-gajut kekelengenta buena 14.115.000 rupiah. Pembentuken Tim Penanggulangan COVID-19. Enggo ibentuk satuan tugas ntah pe Satgas COVID-19 i bas gerejanta GBKP Runggun Cibubur. Penanggung jawab e me BPMR GBKP Runggun Cibubur, koordinator umum diakenta Eliana Sri Ulina beru Sembiring. Susunan lengkapna banci sioge i bas momonta i bas WA grupta. Jadwal PJJ ntah pe PA kategorial banci sibaca i bas momonta. Runggun Gereja GBKP Cibubur mengucapkan selamat ulang tahun ras selamat ulang tahun perjabun i bas periode Minggu 29 Juni 2020 seh 5 Juli 2020. Maaf isebutken kami gelarndu. Selamat ulang tahun kelahiren man anakta Daniel Barus Permata i bas tanggal 30 Juni. Bage pe Enos Julfirta Sinuraya ntah pe Bapa Anaya Sinuraya i bas tanggal 4 Juli 2020. Bage pe Lita Karmila beru Perangin-angin, nande Talia tanggal 4 Juli 2020. Bage pe selamat ulang tahun perjabun man keluarga Bapa Nando ntah pe Pertua Hermenta Purba ras Mardona beru Sembiring beru Kenayan i bas tanggal 2 Juli, ras keluarga Bapa Frea Pospos ntah Naras Esra H. Pospos ras Pendeta Mulianta Enaria beru Purba tanggal 3 Juli. Dibata si masu-masu kam kerina. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Peralaten Rumah Pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadin kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin, bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten Rumah Pertoton. Dage, turang ras senina, mari kita ras-ras tedis, radu rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 448 ayat si pemena ras si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, i rumahNa si dem kemulian, kuasaNa i doni ras Surga, perbahanenNa si mbisa. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, sora haleluya. Pujilah Tuhan si badia, si kundul i kursi kemulian, i bas ingan si meganjangna, malekat pe muji Tuhan. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, sora haleluya. I bas gelar Dibata Bapa, si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus, si erngena ate nandangi kalak si mperdiateken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mbabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna. Sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia 4 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras puji Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 365, ayat 1 ras 2. Dahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenangkih totoku man bandu, kukataken bujur ermengkah ukurku i bas ngaloken perkuah atendu. Enggo tangkas peratenndu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Puji Kam, Tuhan Dibatangku, alu rende kupuji gelarNdu. Riahna ukurku ibahanNdu, Tuhan, bas ngaloken keleng ateNdu, Tuhan. Enggo tangkas peratenNdu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Perpulungen, banci kam kundul. Kinata perpulungen i bas pekena-kena Rumah Pertoton, ras kita i bas responsoria si perdiateken kari baginta. Tuhan kap si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonna. Gelah kehadiran Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras kekelengen ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas mpekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Bengket kita i bas paksa teneng. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari rende kita sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden 309 ayat 1 ras 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci dalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, kataNdu si man gelemen. perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu ka perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatiNdu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Perpulungen tedis. Padan Dibata kerna penemanina, kempak kalak si mpekena-kena Rumah Pertoton ras kita i bas responsoria. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegiNa pertotonta. IpebadiakenNa Rumah Pertoton enda, si enggo ipajekken kita man inganNa arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawaliNa rumah e katawari pe. 1 Raja-Raja 9 ayat 3. Bujur man baNdu, Tuhan, perkuah ateNdu icidahkenNdu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangusen guna mpekena-kena Rumah PertotonNdu. Mari ras sipuji Tuhan, rende kita, arah Kitab Ende-enden 348, ayat 1 ras 2. Ersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah em pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Gereja e me kula ni Tuhanta, ola cedaken bas lagu langkahta. Adi kin ia ncedai gereja, Dibata pagi metehsa kerina. Ersembah em kap geluh tep-tep wari, lagu langkahta cidahken mehuli. Mari ersembah Dibata si dahi, cidahken ukur erbahan mehuli. Perpulungen banci kam kundul. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh 17. Johanes 2 ayat 13 seh 17, bagenda Kata Dibata. Bas teruh perikop Jesus berkat ku Rumah Pertoton kalak Jahudi. Kenca wari Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhna e kerina i bas rumah pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri. Itunggalingkenna meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati, nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e iinget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Si barendam, pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Dibata kami, i bas gelar Jesus Kristus, i teruh perkuah ateNdu, i bas wari Minggu si Badia enda, ipadankenNdu denga kami guna ndengkehken soraNdu. Ngeranalah Kam, pake serayanNdu si la metunggung enda jadi alatNdu, gelah kebenaren kataNdu e ngasup kami ngantusisa. I bas gelar Jesus Kristus Tuhan. Amin. Bapa nande turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Kata Dibata erpalasken 2 Kronika 24 ayat 1 seh ayat 14, kuogeken bagenda katana. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kota Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kota-kota Juda pepulung duit, guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada peminpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari sue ras si nitetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati kemah perjumpan e?" Pengikut Atalia diberu si jahat e enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintun gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si nituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna. E maka ibabana pajakna jenari tamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si nibereken man raja ras Joyada, emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban gelah Rumah Pertoton e, guna Rumah Pertoton e. Kidekah geluh Joyada tetap ipersembahken persembahen alu aturen i bas Rumah Pertoton e. Seh i jenda kata Dibata. Kekelengen Tuhan, minggu enda kita bengket ku bas minggu perawaten inventaris gereja. Erpalasken teks enda, lit idah kami dua sisi si perlu irawat. Gereja dalam erti jelmana, sikap geluhna, perukurenna, ras perbahanenna. Bage pe gereja si menyangkut gedung si enggo pajek, si enggo sibangun. Bagin si pemena sidah menyangkut gereja i bas sikap pengelako, adi i bas invokasio jenda idah kami ikataken maka perukuren i bas pembangunen rumah ibadah enda lit i je isingetken sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Jadi selaku oknum pelaksana i bas pembangunen e, lit sada perukuren si ergiah-giah ngelakoken dahin si niendesken man bana. Iakap kami enda pe sada sikap si perlu ikembangken i bas kerina dahin-dahin gereja. Sebab mbue kal, terem kal jelma justru ndahiken dahin e labo erkiteken ukur si ergiah-giah, tapi justru mbuesa jungut-jungut, protes ras si debanna. Enda sidah i bas bagin invokasionta. Bage pe i bas pengogenta, sidah i jenda kuga sikap Yesus, perukuren Yesus. Kai si terjadi i bas pemikiren Yesus ya, tanda kutip, sebagai gereja, sebab idahna bahwa lit penyalahgunaan fungsi rumah pertoton. Sebab nterem i je, ntah lit je transaksi-transaksi si la rikutken aturen-aturen si lit. Litna je perbinaga si guna mementingkan kepentingan pribadina. I bas situasi si bage me sidah Yesus merawa. Yesus merawa. Sikap si merasa terganggu, dikune pengelako perbahanen nandangi rumah pertoton la igunaken bagi harusna. Jenari i bas bagin khotbahta, sada hal si jadi cataten penting i jenda, sidah kenca Joas iangkat jadi raja i bas usia 7 tahun umurna, berarti masuk SD denga e. Janah prioritas mungkin adi enggo 7 tahun masuk SD rikutken aturen si lit genduari. Ya. Ayat 2 ikataken, "Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan." Jadi e cataten penting kuakap sikap si harus lit i bas kita, i bas perawaten inventaris gereja dalam erti dirinta, kuga kita merawat dirinta gelah tetap nggeluh i bas si ngena ate Tuhan. Tentu i jenda mbue peran Imam Joyada si jadi ia penasehat spiritualna i bas paksa si e. Janah enda icidahkenna ayat 4, la ndekahsa. Jadi prioritas pertamana si jadi pikirenna e me guna mbangun rumah pertoton. Guna pembangunan rumah pertoton e tentu alu persiapen si matang. Janah sidah i jenda tentu sura-sura si mehuli i bas pehuli rumah pertoton e ka lit ka tantangen, lit ka hambaten, termasuk pe i bas kalak Lewi nari nina i pelawen-lawenna. I pelawen-lawenna. Tapi bas litna tantangen e, sidah maka raja la e erbahanca ia ngadi, la e erbahanca ia surut, tapi tetap fokus ku bas kai si enggo iharapkenna gelah terbangun rumah pertoton e. Enda me iakap kami menjadi dasar si cukup penting i bas kerina, i bas sura-sura pembangunen rumah pertoton. Harus lit hal-hal si bagenda rupana. Lang banci saja turah kekecewaan, kekesalen, adi la erkiteken ukur si mehuli. Lit ka nge sidah deba, kenca enggo pajek gereja e, la ka akapna cocok nandangi runggun, e maka nina, "Ulihken senku merenda. E, aku sengah 10 lembar, aku merenda nyumbangkenca," nina ka. Adi bage, enggo bahaya si tuhuna e, la erkiteken ukur erpalasken kiniteken guna mbangun rumah pertoton e. Adi bas temanta nina pekena-kena rumah pertoton. Tentu i bas si e sada tahap lebe, kita enggo lulus, janah sepengidah kami warga GBKP i bas mbangun majekken rumah pertoton luar biasa. Ia luar biasa alu sipat gotong royong ras si debanna luar biasa. Si jadi masalah genduari, e me seh ku bas tahap perawaten inventaris. Kami, i bas pengidah kami je gagal kita. Gagal runggun gereja, aminna gia enggo lit seksi perawaten inventaris. Labo terdata alu mehuli inventaris si lit. E maka kita banci kataken ngelitkenca megegeh, tapi pesikap-sikap si lit e kurang gegeh kita. Ya, kurang gegeh kita. Adi lenga ber-AC merenda gereja, hampir si kuidah gereja e, khususna bas mimbar, berdebu. Mungkin kurang perhatian ku je me bage, tapi situhuna menjadi sada hal si perlu diperhatikan. Adi mimbarna pe berdebu rabu-abu nge dah kam manandangi si khotbah je TBC ka nge je kira-kira. Jadi, menyangkut ku bas peralatan, perawaten. Mbue, ya, di Pondok Gede pe mbue barang-barang si lanai terdata, bas gudang, gudangna saja pe empat ja. Melala barang-barang si la ikelengi, situhuna adi enda banci denga ipergunaken. Jadi, harus sisadari bahwa i je megati denga kita gagal. Janah mbue ka sidah, hal-hal kecil. Jam gereja. Jam gereja banci adi enggo keri baterena, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan ka maka iganti ka baterena. E pe kenca enggo masuk lebe ku sidang runggun, ntah sidang ngawan, dekam erkiteken jam gereja saja keri baterena pe enggo ka masuk ku sidang runggun, dekam latih nge situhuna. Hal-hal kecil si megati kita lalai idahsa. Jadi enda pengajuk kuakap man banta, marilah kita mencoba bagi Yesus ndai, kuga ia kepate kal nandangi keberadaan rumah pertoton e, menjadi perhatianta bersama. Labo hanya perhatian BPMR ntah runggun gereja, tapi ikut i je tanggung jawab jemaat. Bagi ning kami ndai, adi sidah enggo kin keri baterena jam e, ma labo salahna kiamken ku Indomaret ah tukur baterena mis ngadi, mis ipasang umpamana. Kuakap sada hal si kitik si banci silakoken kerina perpulungen alu bage terpelihara kerina perabot-perabot ntah perlengkapen si lit i bas gerejanta. Senina ras turang, sada hal ate kami sehken kami jenda, mbelin kal upahna, mbelin kal perulihenna man kalak si mediate nandangi rumah pertoton, termasuk pe perlengkapenna kerinana. Harus dicatat. Aku si kuidah, lit piga-piga teman si gelgel ia sebagai koster gereja, sambil kuliah, akhirna kegeluhenna cukup sukses. Lit sekalak doktor bagian musik i Jakarta enda, lagi kotan gelarna enggo metehndu. Kuinget kal e, sebab pernah kami ras medem i kamar persikapen kilometer 4. Sebab aku merenda Rambe tugas, e maka la adi la ku mulih ku Rambe, orientasi klasis, ras kami medem, ia me jadi koster i gereja. Luar biasa. Janah lit ka sekalak, e pe enggo kami jadi pertua, si jadi koster i Runggun Pekanbaru, janah genduari ia salah sada pejabat penting i bas sada perusahaan i Jakarta enda. Luar biasa. E dua contoh si kuidah, si ikut aku terlibat ras ia kuga ketutusenna perhatianna guna pekena-kena Rumah Pertoton. Janah yakin aku, mbue denga. Mbue denga. Jadi si kuidah je erkiteken ketutusenna i bas pekena-kena Rumah Pertoton enda me si erbahanca menjadiken ia bage. Kuakap sungkun pe ia bage nge pengakunna. Jadi, catatan penting kuakap i bas minggu enda, minggu perawatan inventaris gereja, adi ateta sangap nggeluh, salah sada si arus silakoken e me ikut mediate, ikut muat bagin i bas pekena-kena gereja radu ras perlengkapenna kerina. E harus kuakap sicatat mulai dari hal-hal si kitik, dari kebersihen ras si debanna. Sekelari itu adalah bagian dari berkat Tuhan yang akan disampaikan bagi kita semuanya. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ipersingetindu kami, gelah kami nikapken ukur kami, pusuh kami, alu ukur si ergiah-giah, erpalasken mbiar man bandu, pekena-kena Rumah Pertoton, radu ras perlengkapenna, janah sue ras janjindu, maka sangap kal kami dikune kami mediate nandangi bagin-bagin si lit i tengah-tengah Rumah Pertotonndu. Endam pengarapen kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, mari radu ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur singuda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna erkemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen isingetken i bas Masmur 50 ayat 23, nina, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung kita nehken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia, gelah tetap rena pasu-pasuna, man kerina manusia, gelah tetap berena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa, gelah tetap berena keleng atena ras lias atena banta, gelah tetap berena pasu-pasuna segedang-gedang geluhta. Sepaksana, mari bengket kita ku bas doa syafaat minggu enda. Mari secara pribadi pengendes kita man Tuhan, ngendesken erbage-bage situasi kegeluhenta, mungkin lit perbebenta kerna pinakit, masalah ekonomi, masalah anak-anak, katakenlah man Tuhan. Dibatanta e setia kap. Ijabapna pertotonndu i bas paksa si payo. Teklah. O Tuhan, enggo ibegindu sora pusuh anak-anakndu si enggo ipeseh i tengah-tengah ibadah kami wari Minggu si badia enda. Tatap anak-anakndu enda, Tuhan. Sampati ia i bas ndalani wari-wari kegeluhenna. Subuk sebagai pegawai BUMN, ntah pegawai swasta si debanna, perbinaga, sopir ras si debanna. Tuhan, bere maka arah kai si nidahiken anak-anakndu, mejuah-juah ia, tercukupi kerina kebutuhen kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi runggun gereja GBKP Cibubur, pandita, pertua, diaken, radu ras nora ras naras, bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus persekutuan kategorial, panitia pembangunen, ras badan penunjang si lit, pengasup kerina anak-anakndu i jenda, guna radu ras ndahiken dahin si niendesken Kam, janah sangap ia kerina i bas ndahiken dahinndu e. Bage pe man kerina kami si ertugas i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu, arah pelayanen kami i bas wari Minggu si badia enda pe, ertambah-tambah ka keriahen kami, kemalemen ate kami, jenari ate kami terus ngelai Kam. Bapa si ni Surga, ngataken bujur pe kami man baNdu, radu ras kerina anak-anakNdu si enggo reh maba persembahen minggu enda. Persembahen pengataken bujur, persembahen, perpuluhen, janjiman ras si debanna. Bere maka arah kai si ilakoken anak-anakNdu, enda pe igejapkenna maka geluhna i bas penemaniNdu, janah ertambah-tambah ka kebayakenna. Bage pe ngataken bujur kami man baNdu, raduken ras kerina anak-anakNdu si berulang tahun, baik ulang tahun kelahiren, bage pe ulang tahun perjabun. Mari Tuhan, i bas itambahken Kam usia kegeluhen man bana, itambahken Kam pe pasu-pasu ras rejeki. Alu bage ia pe malem atena erdibataken Kam. O Tuhan, totoken kami pe kerina orang tua kami si enggo lanjut usia, jaga dingen kawalindu ia, gelah i bas situasi usia si enggo lanjut pe tetap ia ngasup muji ras nembah Kam. Bage pe anak-anak kami i bas persekolahenna, bage pe bas pergaulenna, Tuhan tetap si erkuasa, gelah anak-anak kami jadi anak-anak si erkemalangen man bandu saja. Totoken kami pe bangsa ras negara kami, pemerintahan kami, presiden kami, seh ku tingkat RT RW. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, sada pengidah guna banci melindungi rakyat Indonesia, termasuk kami pe sebagai warga negara, banci kami berkontribusi alu ngikuti anjuren-anjuren si itetapken, terlebih i bas paksa new normal life enda. Kam Dibata si erkuasa rasa lalap nandangi kegeluhen kami. Kem Tuhan, i tengah-tengah ibadah kami pe, iendesken kami diri kami, raduken ras persembahen si enggo isehken kami. Enda pe alokenndu, gelah alu bage, tuhu-tuhu arah persembahen enda pe banci tole erbuena idahiken dahin-dahin Berita Si Meriah. Isembah kami Kam, ikataken kami bujur i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Marilah perpulungen si nikelengi Tuhan, radu ras kita kerina tedis sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonndu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi saksi nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu ngelaken keleng atendu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 481. Pegegehi ukurku, bage pe ras tendingku. Demindu min pusuhku, kesandu. Pedohndu ku gelem kap, tendang bas dalanku pe. Keleng atendu tangkas kap, bas kerina geluhku e. Tetap me ukurku e, ndalanken pedahndu e. Ipelimbaruindu kegeluhen si melket e. Pedahndu ku gelem kap, tendang bas dalanku pe. Keleng atendu tangkas kap, bas kerina geluhku e. Marilah, radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ola Kam ku bas percuban, tapi olahi kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bapa nande, turang ras senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam njagai, ngkelengi, ras mpekena-kena rumah pertotonNa, janah alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia si njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap masu-masu kam. Amin. Perpulungen nikelengi Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Dibata, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu. Mejuah-juah kita kerina. Selamat wari Minggu, mejuah-juah kita kerina.